إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга а, юха шуьга а весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан, субхьанаху ва таӀала, муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву, Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг а вайна ма-хаъара, Делан къамел ду, Делан дашца дӀадоладо вай вай къамел а. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш а, вай кхоьллина кхобуш, кхиош волуш волу Дала боху: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хила. Дала бохург дарца, ма де бохург Ӏаддитарца, «وقولوا قولا سديدا», дика дош, бакъ дош, нийса дош, хаза дош олуш хила. Шу иштта хилахь, «يصلح لكم أعمالكم», АллахӀ Дала дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, Ӏамал тойийр ю шу, «ويغفر لكم ذنوبكم», къиношна гечдийр ду шуна. «ومن يطع الله ورسوله», Далла, субхьанаху ва таӀала, Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, «فقد فاز فوزا عظيما», цо шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, доьзал кхоллар, зуда ялор, йоӀ маре яхар, и санна бина болуш болу мах а чӀогӀа терго йина мах бу иза Къуръан чохь. Шен хьадисашкахь а, Къуръан чохь а и беза мах бу иза аьлла, Дала терго йина болуш болу мах бу иза. Масалан, АллахӀ Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: «الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون». ХӀокху аятехь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, дозанаш, Дала хӀиттина долуш долу дозанаш доьазза хьахийна-кх. Уггар хьалха: «ألا يخافا ألا يقيما حدود الله، إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله». Нагахь санна Дала шайна хӀиттина долуш долу дозанаш уьш лардо лоруш бацахь, тӀаккха дӀасакъаста мегар ду аьлла, цхьа а меттехь хьахийна, юха: «فإن خفتم ألا يقيما حدود الله», Дала хӀиттина дозанаш шайн лардарна шу, лар ца дарна шу кхоьруш далахь аьлла, шозлагӀа хьахийна, юха: «تلك حدود الله», и ду шуна Дала хӀиттина дозанаш, «فلا تعتدوها», и дозанашна дехьа ма довла шуна, «ومن يتعد حدود الله», Дала хӀиттина долуш долу дозанашна дехьа буьйлуш берш, «فأولئك هم الظالمون», уьш зуламхой бу шуна аьлла. ХӀокху аятехь «حدود الله» бохуш долуш долу дош доьазза аьлла. «حدود الله» бохург Дала хьуна хӀоттийна долуш долу доза ду. Граница ю иза, оьрсийн маттара аьлча. Ай, хьо дехьавала йиш йоцуш йолу хӀума ю-кх иза. Иза меттехь хьо саца везаш долуш долу хӀума ду-кх иза. Ай, Дала хьоьга де аьлларг, ма де аьлларг, Дала хӀоттийна долуш долу доза ду, вай лардан дезаш долуш. И доза вай лар ца дича, вай зуламхой ду боху хӀокху аятехь. ХӀара аят дуьйцучу хенахь зуда яларий, зуда яхарий, юкъахь семейный хӀуманаш дуьйцуш далийна ду хӀара. Юха кхин аято гойту вайна и мах беза хилар: «وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا», аьлла. Ай, АллахӀ Дала боху, шуьгара ша мисакъ чӀагӀо ю-кх иза, гӀализа, чӀогӀа йолуш йолу, и зуда яларий чӀогӀа йина йолуш йолу чӀагӀо ю иза, беза мах бу иза, и чӀагӀо ю ша шуьгара хьаэцнарг боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. ХӀокху аятчу вайна гойтуш дерг иза забар ца хилар. Иза Далла хьалха, Далла гергахь мах болуш, вай лардан дезаш долуш долу хӀума ду иза, коьрта хӀума ду иза. ХӀунда аьлча муьлхха муджтамаӀ, общество чуьра дӀайолалуш ю. И чуьра долуш долу хьал дика ма-хиллана, арахь долуш долу хьал дика хуьлуш ду. Цундела и дуьххьал дуьйна шен чохь нисдан дезаш долуш долу хӀума ду-кх иза. Цундела АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Къуръан чохь терго йина цуьнан. Иза деза хилар, и хӀоранна шена тӀедиллина долуш долу декхар хилар гойтучарах хӀун ду хьуна аьлча, Дала зудчунна, стагана юкъахь цхьа юкъаметтиг йина, масафат олу цунах, расстояние ю-кх иза. Масалан, АллахӀ Дала стегарий буьйцу: «الرجال قوامون على النساء», ай, зударийна тӀехӀиттина бу уьш. Къаввам бохуш дерг, царна амар дан, уьш ларбан, церан дола дан йиш йолуш верг ву иза. Кхечу аятехь: «ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة». Стагаршна и зударшна тӀехула даржехь сов бу хьуна уьш аьлла. ХӀора стаг шен даржера охьавала ца гӀиртичхьана, муьлхха зуда шен даржера и хьалаяла ца гӀиртичхьана, и шайна юкъахь йолуш йолу и расстояние цара шимма ларйичхьана, и доьзал бертахь болуш, бехар болуш бу. АллахӀ Дала хӀиттина дозанаш ду уьш. Стаг охьавала гӀерта ца веза, я зуда хьалаяла гӀерта ца еза. ХӀоранна шен-шен доза довза дезаш хьал ду иза. Кхечу аятехь и дозалла дуьйцуш, и деза хилар дуьйцуш: «فإنكم أخذتموهن بأمان الله», ай, «بأمانة الله» аьлла ду. АллахӀ Дала шуьга белла болуш болу тешам бу иза боху. Зударий вайга белла болуш болу тешам бу, вай лардан дезаш долуш долу хьал ду-кх иза. ХӀара аят вайна гойтуш дерг иза беза мах хилар ду. Кхечу аятехь боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: «ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون», боху. Аят бохург, ай, Дела цхьаъ хилар тӀенисдеш хӀумаш ду. Дала кхоьллина болуш болу малх, Дала кхоьллина долуш долу седарчий, бутт, стигал, латта, ша дерриге аяташ ду, Дела хилар тӀе, Дела цхьаъ хилар тӀе нисдеш хӀумаш ду уьш. Иштта Дела цхьаъ хилар тӀе нисдеш хӀумашах ду хьуна, шух болуш шуна зударий кхоллар аьлла-кх АллахӀ Дала, «من أنفسكم» аьлла. «لتسكنوا إليها», «لتسكنوا إليها», ас-сукун, ас-сакан, деган хуьлуш болу синтем бу иза. Тен синтеме хуьлуш ву стаг, тен синтеме хуьлуш ю зуда. Шена чохь тӀедеана долуш долу хьалана цхьа сацам бархьама, цхьа оьрсашна дина цхьа решение принять ян, и цу хӀуманна ойла йина, и хӀума талла а телла, цу хьалхавала шена-м стаг ву-кх аьлла, и цу хӀуманна паргӀат ю, синтеме ю зуда. Ша цӀа веанчу хенахь шен гӀуллакхе хьажа, шен дог эца, бухахь хӀусамнана ю-кх шен аьлла, цуьнан синтеме паргӀатта стаг ву. Хила дезаш долу хьал ду-кх иза вай дуьйцуш дерг. АллахӀ Дала иштта хуьлуьйтийла массеран чохь. Цундела «لتسكنوا إليها» аьлла, вовшийн оьшуш бу уьш. Зудчунна шен-шен АллахӀ Дала къаьстамаш бу бина. Айя, дегӀаца долуш долу хӀума, ойлаца долуш долу хӀума, сица долуш долу хӀума, зудчун шен хӀума ду, стеган шен хӀумаш ду. И хӀоранна и шен-шен, шен меттиг хаа а хиъна, цо и шен меттиг оьрсашна дина по назначению использовать дан хьан нийса хир долуш. Амма таклиф, Дала тӀебиллина болуш белла балхашкахь, ташрифехь, АллахӀ Дала иза лерам барехь, масъулият, АллахӀ Дала хьо жоьпалле хиларехь, зуда, стаг цхьатера ду иза меттехь. Зуда мукаллафа ю, стаг мукаллаф ву. АллахӀ Дала тӀедехкина декхарш ду царна. АллахӀ Дала стагана сий дина лерам бина, иштта зудчунна сий дина лерам бина, «ولقد كرمنا بني آدم» аьлла. Иштта АллахӀ Дала жоьпаллехь стаг вина, жоьпаллехь зуда йина, «كلكم مسؤول عن رعيته», аьлла. Шу хӀора Ӏу ву, хӀора жоьпаллехь ву шен Ӏуьналлехь долуш долу хӀуманна аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь. Вай, масалан, гӀишло хьаэцча, гӀишло бух ца буттуш а гӀишло йотталур ю вайга. Делахь а цхьа жима мох ма-баьллана, охьайожур ю-кх иза. Цу кеппара муьлхха а ахь доьзал кхуллучу хенахь а цхьа бух тӀехь хила дезаш ду иза. И бух хӀун бу хьуна аьлча, АллахӀ Дала вайна тӀедехкина долуш долу декхарш ду. Зудчун декхар ду, стеган декхар ду. Зудчун хьакъ ду, стеган хьакъ ду. И зудчун хьакъ стаго лардан дезаш, и стеган хьакъ зудчо лардан дезаш, хӀоранна шен декхар хаа дезаш долуша, иштта хьал ду. Вай кема хьалоцу вай. Кеман тӀехь коьрта пилот хуьлу, цуьнан накъост хуьлу. Цу кеппара и коьрта волуш волу пилот цо хӀун дан дезаш ду? Муьлхха тӀехӀоьттина долуш долу хьолехь цхьа сацам бан беза-кх цо, цхьа решение принять езаш ву-кх иза. Цу кеппара ву стаг, в семье иза чохь цхьа решение принять яр. Амма зудчунна кертахь долуш долу хӀуманна, и чохь долуш долу хӀуманна гӀоьнча хилар, накъост хилар, иза гӀийлалла яц. ГӀийлалла маца ю? Цхьа тӀедеана долуш долу хӀуманна, и зуда, хьо хьалха ялахь, ахьа алахь бохуш долу, и тоьттачу ю вай хьалха, и ю гӀийлалла. Иза осалла ду, слабость ю иза. Амма важа ша дерриге пайхамарна вай хьагайтина долуш долу суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча муьлхха чохь цхьа хӀума, иза хьалха вай хӀинца далийна долуш долу кеманца масал хиличи, и цхьаъ цуьнан цхьа цомгуш хилла иза, я сознание дӀаелли цуьнан, шолгӀаниг цуьнан накъост хилла дӀахӀотта везаш ву-кх. Иштта вовшийн гӀоьнча хила дезаш ду вай. Оьрсаша «одно другое дополняет» олу-кх, шиъ вовшийн цхьаьна хилча, дуьззина цхьаъ хуьлуш ду-кх уьш. Иза вайна уггар хьалха хаа дезаш долу хӀума ду. И вай, и зуда ялар коьрта хиларрий, и зуда маре яхарра, и мах барра деза хиларра, цуьнан дуьйцуш ду вай и ша дерриге вай хӀинца дуьйцуш дерг. Цул тӀаьхьа вайна хаа дезаш долу хӀума шу ду, вай хӀинца хӀоранна хьакъ, хӀоранна декхар дийца дуьйладелча мо и ду кханнера ю. Цуьнан Дала мукъалахь цхьа бутт, ах бутт баьлча, дуьйцур ду вай иза. Амма хӀинца тахана вайна тӀедохьуш долуш долу хабаршах, чохь хуьлуш долуш долу хӀумашах, мушкилаташ, проблемашах хӀун ду хьуна аьлча, зудчуьнга ала кхайкхам бу сан хӀинца, марненеге кхайкхам бу сан, тегеге кхайкхам бу сан, иштта туннене кхайкхам бу сан. Уггар хьалха зудчуьнга боху ас. Муьлхха жима зуда маре яхана йолуш йолу, тахана цхьа керла мода яьлла, керла хӀума ду. Муьлхха цхьа юкъадаьлла долуш долу хӀуманна, жимма шена цатам ма хиллана, жимма шена цхьа шога дош ма аьллана, я чохь жимма дов ма даьллана, со цӀа йоьду олий, цӀа йоьдуш нисло, хийла чохь а вайна хезна, вайна тӀедеана долуш ду. ХӀумашах ду уьш. Иза бакъо йолуш хӀума дац, и нийса дац иза. ХӀунда аьлча и цӀа яхара шен цхьацца бехкамаш бу, ша йита ала йиш йолуш хӀума ду, тӀехӀоьттина долуш долу хьал ву, и цунна и магош далахь. Амма со цӀа йоьду аьлла цӀа яха зуда бакъо йолуш яц, нагахь санна майрачо йита а йитина, иза цӀа яхийтина яцахь. Йитинчул тӀаьхьа чуьра ара йоккхуш яц иза. Чохь йита езаш ю иза, цуьнан Ӏиддат дӀадаллалц, Ӏиддат цо ларъе езаш йолу хан ю иза, кхо бутт герга хан ю-кх иза, кхо бутт герга хан ю-кх иза. ШозлагӀа майрачуьнга боху ас, хийла цхьа жима хӀуманна бахьана долуша, зуда йитина ца олу цо, кхузза йитина олу цо. И кхузза йитина ца аьлча, и йитталуш йоцуш санна хеташ хьал ду цхьаболу кегийчу нахегахь. Иза вайна тӀедеана долуш долу хабаршах ду, иза нийса дац. Гуттар а хьо оьгӀаз вахча йитина ца олуша, хьайн цӀа гӀо ала, чу вай садаӀа ала, я дехьа чу вале дӀагӀо, и йитина олуш долу хӀума ма хилийта, къаьсттина кхузза йитина олуш долу хӀума йитине ма хилийта, хӀунда аьлча кхана Ӏуьйранна дохко а ваьлла, хьо юханехьа хьавогӀу. ТӀаккха тхуна тӀе вогӀу хьо шен цхьа неӀ буй олий. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا» бохуш аят ду-кх, сурату ТӀалакъ чохь ду иза. Зуда йитар дуьйцуш долуш долу аятехь ду иза. Ибн Ӏаббасина тӀевеана, цхьамма ша иштта кхузза зуда йитинера, юха яло цхьа аьтто буй шена аьлла. Дала Къуръан чохь «ومن يتق الله يجعل له مخرجا» ма аьллера, Делах кхоьручунна АллахӀ Дала цхьа неӀ лур бу ма аьллера, шена цхьа неӀ буй теша аьлла тӀевеана-кх иза. Цо хӀун аьлла, Ибн Ӏаббас? Шу цхьаболчаьрца Ӏовдал хӀума а дой, аьлла цо. «يركب أحدكم الحموق», аьлла. Цхьа Ӏовдал хӀума а дой, кхузза йитина хьо бохуш долу хӀума ду иза. Юха: «يا ابن عباس، يا ابن عباس», олий, шена тӀе догӀуш ву бах цо. Хьо Делах кхера а ца кхерара, боху цо цуьнга. Шена хьуна цхьа а ниӀмат ца карабо, дӀагӀо аьлла, дӀавахийтина цо иза. Цундела Делах кхера дезаш ду, АллахӀ Дала хӀиттина дозанаш лардан дезаш ду оцу хьолехь. Хийла марненца тар ца лой дӀайоьду цхьайолуш йолу зуда. И марнана, и цуьнан майрачун нана ю иза. Шен майра цо сий деш делахь, дола лерам беш балахь, иштта цуьнан гергара долуш долу хӀума сий дан деза, лерам бан безаш хӀума ду. Делахь цхьаболу наной шайн бераш, кӀентий дукха безаш, и кӀант шайгара хьаваьккхина аьлла хеташ, цхьа шога йистхиларий, даимана цхьа Ӏиттарш еш берш хуьлу. Марнана бохуш дерг Ӏарбийн маттахь хьамат ду. Хьамат бохург ду, من العناية والرعاية, хӀума лардар ду-кх. Шен йоӀ ларъеш кепара, и ларъе езаш ву-кх цо шен кӀентан зуда, масалан. Шен йоӀе олларг ала деза цо, шен йоӀе деш долу хьехар дан деза цо. Шен йоӀе олуш доцург ала ца деза цо цуьнга, масалан. Делахь элира-кх цо иза, массо а цхьатерра ма бац и. И аьллера аьлла, цӀа яха езаш яц иза, йолаелла цӀа яха езаш яц иза, шен майра дика мел ву. И майра шеца хьакъ кхочушдеш мел ву, шен декхар лардеш мел ву, Ӏад Ӏан езаш ю иза. Жимма собаре хила. Бакъду, марнана жиммала ша олуш долу хӀуманна тӀехь кӀеда-мерза хила езаш ю, шен йоӀе хуьлуш санна, хӀунда аьлча АллахӀ Дала боху оцу меттехь, вай я цхьа кхел ян дезаш хилча, и кӀант валахь, нийсонна тӀехь хила везаш ву иза. Шена дуьхьал и далахь, шен чуьрачарна дуьхьал далахь, нийсонна тӀехь хила веза иза. АллахӀ Дала аьлла дера: «يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله», бах. Я АллахӀ, муъмин нахе кхайкхам беш АллахӀ Дала боху, нийсо еш хила шаьш, тешалла дечу хенахь, нийсонна тӀехь тоьшалла делаш, «ولو على أنفسكم», шайна дуьхьал далахь, «أو الوالدين», я ден, я нанна дуьхьал далахь, «والأقربين», гергарчарна дуьхьал далахь. Кхечу аятехь АллахӀ Дала боху: «وإذا قلتم فاعدلوا», аша олучу хенахь нийса дерг алалаш, «ولو كان ذا قربى», аша шуьга гергарнаш уьш балахь. Нийсо лелае боху вайга массо а хӀуманна тӀехь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. ХӀара санна долуш долу хӀуманна тӀехь нийсо лело еза. Хьала вахьа уьш дӀакъаьстина хилча, и Ӏовдал хӀума а лелийна, шайн дан дезарг хаа а ца дӀакъаьстина хилча, цхьаъ юкъаваьллехь, и царна юкъахь маслахьат дан гӀерташ, барт бан гӀерташ, и барт бан безаш хьал тӀехӀоьттина хилча, юкъахь доьзал хилча, барт бан беза, юха маслахьат дан деза, шайн эгӀазло, шайн ас со бохуш долуш долу хӀума вахьа а таӀийна, шайн цхьа бертахь баха беза уьш. Иштта вайна юкъахь оьгуш долуш долу хӀума ду. Туннане баха аса, туннана и шен майрачунна муьтӀахь хила Ӏамо езаш ю цо шен йоӀ, и шен майрачунна дуьхьал яла Ӏамо езаш яц цо. Цхьаболу туннаной хуьлу хьуна, хьан достоинство стенгахь ю, хьан собственный я да, дац, хьайн цӀа йолахь бохуш, и доьзал бохо гӀерташ хуьлу. Цхьаберш и цӀа еачий, мел чӀогӀа хьийзош цӀа еачий, хьайн дӀагӀой, хьан меттиг ларъе бохуш берш хуьлу. И хьан меттиг ларъе бохуш берш гӀоли бу. Делахь вай ма-аллара, хӀокху аято вайга ма-баххара, нийсо лело езаш ю вай, иза массарна а юкъахь. АллахӀ Дала иза массарна а юкъахь нийсо лелочарах дойла вай. И хӀоранна хьакъий, хӀоранна декхарий, иншааллахӀ, вай юха вай гулделлачу хенахь дуьйцур ду, зудчун хьакъ хӀун ду, стеган хьакъ хӀун ду, стеган декхар хӀун ду, зудчун декхар хӀун ду. Цуьнан масалш далош, амма тахана хӀокху тӀехь вай кхачам бийр бу, والحمد لله رب العالمين.